Бүгүн эһиэхэ бу түүлү харыстыыр ловец снов хайдах оҥоһулларын көрдөрүөм. Биһиэхэ наада буолар төгүрүк маннык основа. Бу төгүрүк основабыт мас да буолуон сөп, пластик да буолуон сөп. Уонна буллаҕына эрдэттэн бу маннык любой схеманан, крючогунан салфетка курдук төгүрүк заготовка оҥоробут, баайабыт. Бастаан буллаҕына биһи бу пластиковай основабытын сабынан эргиччи төгүрүччү бүрүйэбит. Ол курдук основа буолар. Ловецпытын уже эрдэттэн хайдах дьүһүннээх буоларын толкуйдаан маннык перону, лентаны кытта ууран көрүөххэ наада. Холобура бу маннык биэстии, үстүү, сэттэлии, это хада фантазия хайдах көрдөрөрүнэн, ыйарынан диэн курдук. Ууран көрөн баран маннык сап сабынан баайабыт. Сабынан баайан баран ол саппытыгар оҕуруолаах перолары тиһэн маннык бэлэмнээн оҥоробут. Ловец снов диэн бу түүлү куһаҕан түүлү үүрэр харысхал буолар. Билигин буллаҕына в основном дьиэ киэргэлин курдук маны орон үрдүгэр ыйыыллар. Ону куһаҕан түүл бу илимигэр, оһуоругар иилистэн сарсыарда күн хардаҥаларын кытта ыһыллан хаалар. Онтон үчүгэй түүл буллаҕына бу перронан аллараа түһэн утуйар киһиэхэ үчүгэй түүллэри бэлэхтиир бу ловец снов. Клейинэн бу маннык бүтэһигэр Бүтэһигэр тугу курдук уже почти бэлэм оҥоһук буолар. Мантыкайбытын өссө тупсаҕай көстүүлээх буоларын курдук биһи лентанан уонна кружеванан киэргэтэбит. Бу маннык тутан көрө-көрө лентабын кырыйабын. Примерно ортотугар ленталыыбын, онтон куруһубалыыбын, хардары таары. Араас дьүһүннээх лентанан однотонный да оҥоруохха сөп, оттеноктаан куура атын араас дьүһүннээх. Бу лентабытын уонна кружевабытын баайан бүтэрдибит. Бу курдук ловецтары бэйэҕит оҥорон чугас дьоҥҥутугар бэлэхтиэххитин сөп. Болҕомтоҕут иһин махтал.